alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cúkuriya, alhamdulillah, moulovi sáb. Edin na Thailand ot táde Nummamot Busidongor ikkar hoó. Diyan clip nai. Ken hoiyaré? Min Aung Hlaing tará añáráre ken mani tani loiyé hen hoiyaré. Híyan hín híkka hoiyé de no, ikká hoiyé de hen hoiyaré de asé. Añárar bútore hodún tanatani indiya dahá zar. E hotá gán hone ken maredde, honnán Nummamot bái hotá iín tuñí ki political gorí hoiyó de? Ar naki de asé, ibá ki hotá hoiyó de? Ibá uldha kalla hoiyó. Tuñí ere hé manúic sátte hone ki fusár no lodde, hé ere. Hétolla ibáre guru guru hoi de asé. Ibár clip diniyar loi dura duri gorédde eriya. Sei hotá óiye de ki hon hoilé, age cúru lóti Anuar Kima uitara óite, uitara óite, in ze dukkún lidar midar hoór Borma hotá buzé, hotá buzé, hotá buzé, beggín. No hoóde endilla hotá hono asé né? Nái. Tóile ítara no goré de ham ó nái. Goitte, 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 e Ruáinggare kúni foijjonto gorí félaiyé. Kúni goijjé clear. Zendilla Hasina ye goijjé buli hoóra, iya ye kúni goijjé. Ruáinggare, Ruáingga goijjé de híyan nam uiththé de. Ar kessú ekkán héçe faida luksan, in bana luksan, zar luksan te háiyi. Rezauddinor luksan Rezauddine goijjé, mani de asé yar theng tuliyaré uore mikká gorí boita goijjé. Thík asé? Thík, in de asé beggín to golti to añárar. Tóile in ítara ki goré de? Ítara zin niki de asé Ruáinggar namor uore Bangali ók, Mog ók, ehón ki goilló de sóse? Ikká baf óibo no, ikká baf óile betor óibo de, ikká no. Ziba niki uggwá ei ki gorí no sa, kukulen, mukulen, ine ki gorí no sa. Beggín gorí sigi. Lasotti de asé, Mog loi miliyaré, Ruáinggare hótom goríbolla héndilla ekkán plan loiyaré de asé, ei Mog loiyaré hotábattára héndilla hoil de, hé, no fúnnira. Lekin Moge kobul no goré. Kiyólla no goré jinissan? Kiyán asé? Kobul, ei Mogor fúañti de ítara etodin foijjonto kukulenor nize muke hoiyé de tuáñra yó beggúne fúnit faro. Ki hoiyé de? Añára Dil Muhammod tarare bañdí diyé de, añára maijjé de, héen hoiyé de tuáñra beggúne fúnni. Thík asé? Tóile mone hoó iín honókkán faida honó aiccé né ére? No. Lasotti kukulen de ARSO siyasi faáñçot ham goré buli hoór. Lasotti aiti aiti onora báfi soó, ki hoó hoijjé de? Bormare houk, Mogore houk, zare hoibo houk, añárare Ruáingga buli hoiyaré de asé, tuáñra mani loó na. Sóiyi gán aiccé né? Aiccé. Toi ela mani loito hoódde híte añárare keéngorí mani loibo de torika gán ano de? Bái. Ruáingare mani loibo, loiyé héen hoór. Kukulen yó, kukulen taré yó héndilla suwala sali gorér. Lekin uán nái, honnán, híte hon torika loiyaré añáráre Min Aung Hlaing e mani loi faribó de. Rohingya buli hoiyóre mani faribó de yián. Hou, honó torika asé né? Tui etolla hoiddé, ó Rohingya zati ún ikká bák óna beggúne. Eçé añára baár decót táiteyaré, añáttu fóros óiye dé ham yían añára nogorí, mana súmma gane Bormai Mogoré mariyaré añáráre hodún loi dibou bóle. Dec héndilla bafedde manúic ó asé dé, héndilla óit no fare, héndilla ói fare. Yían híkka zaibou dé hotá. Héndilla bafedde manúic asé dé hétolla. Nur Muhammod óito fare hotá yían nelai di. Yían zettón nelai diyé, Bormar hon midiyattí né ki diyattí ki hoó foijjé, hókkan zahér hoó foijjé. Kiyólla hoiyé dé? Óre ICC court murt hoódde héçe né hoçé. Hínti yó zette títararé tui mani lo hón hoiyé, ela añára mani loi no fariyum dé yían. Dolil só hoói aiccí. Ini. Inde mabola, inde de asé beggín hoói fare de hínde Arkanor zobinor bútore zetará átiyar dóriyaré mujahidin boinné. Hítara de hín beggín hoói fare. Keén keén goríbo de, keén keén nogoríbo de, ítara keén goittó saádde. Abul Kalam Háidori sábe híni boóut age yó hoiyé. Ini. Thík aijjó zodi añára tuáñra zodi tarár dórmo yó uggúa, beggín uggúa, añáráre engorí loider hoódde héndilla zodi añárár bútore, ó Ruáingga zatir bútore zodi hé pelain táadde óite gile, añára ki ar ekzonor bolor uore ham goróiya de? Ekka ingin añára hoóñkka óilam de, mane sifot kiyór loiyé de jinis ekka gorí hoói aiccé de Mouloi sáb. Ibá kiyór sifot? Ebbáiyore ebbái noóile gali gulis, noóile tui héngala goijjós, noóile tui hotá iín neelaiyós kiyá? E bana baár decót asé de iínottí niki hotá iín? Honó Arkanor zobinor bútore asé de zetará mujahidin asé, ítara honó endilla hotá añáráre hoón né? Ítarar ekkán jinis asé. Ói jiniscán dahádde, hon jiniscán, añára Moge añáráre maitto aiccé, añára Mogoré juab diyí. Hían dahádde haré, añáráre dahádde. Añára kiyólla aijjó Mogor hundú aidé óiya, militerir hundú aidé óiya, héndilla héndilla aijjó manúic de asé héndilla tokkát. Kessú manúic Allar hókum Rosulor torikar uzu aái fare né, soó keén hoó, yáre dahádde ri. Te kessúye dahár kiyólla buli hoói híya guccá. Eén óito, añárar hotá zodi Arkanor zobinor bútore solto, nosolibó. Tóile añárattin foroz óiye dé, añárattin, añárar baf-báiyaindóre deccán keéngorí loi faribó, tará keéngorí cókticáli ói faribó, duwá hána faní hái faribó, iín añárattú zuhar gorá foredde. Te iín keén keén goródde, keén keén óibo dé, iín de asé tuáñra ikká báfi aiyó, ikká noó. Moloi sáb, tuáñra báfodde ikká betalor. Híkka mazé zodi báfodde óite gile, dóro ulama sódor. Ehón ulama sódor tuáile mokkor ar hodún aizaibo de monti giya, ei fathi. Hotá buijjó né? Baade ar hodún aibo de Nobison fathi. Ar hodún aibó de Nosurullah Party. Ar kessú aibó de Rohingya WRO Party. Furaibó no tuáñra hoijja. Ine furaibó de dahá no za. Hé hísafe, ó moulovi sáb ókkol, tuáñra beggúne toluwar hañdor lo, eçe ham nái, eçe dahá no zadde ham, endilla buzá no zadde. Ken? Honikore ar eddúr nái de, aññí hoóiyaré hotá honikore rosai fariyúm de, eno nái. Yíano nái. Kiyólla, ín beggín átiyaror giyar uore óigiyoi. Átiyaror nalor uore óigiyoi. Siyasot goittí goittí urai félailé yó, ín siyasot hoó de ín de misá hotá. Kiyólla, hotókkonor mazé héte naddi zagói, mane kukulor naddi efán, biccác ó nái. Híkkiyó biccác noóile. Ehón to yá to Mouloi Alome na foijjé. Accá, monti yá Mouloi Alom to foijjé gái. Ehón eçe boóut dhoilla mitin titin gorér. Tuáñra soó, refugee camp ot mouloi ókkol student boniyaré boóut dhoilla gorí sar. Boóut dhoilla soler. Etolla hoiddé bái ain. Allar huzur óibo, mouloi sáb ókkol añár toluwar giyar lo, ador loi, ehón ham tuáñrar. Híkka golo goi, eçé no. Zar zar bote tete Rohingya zein niki asé, asóli Rohingya asé híinore Allah taala bácai tuli Arkanor zobinor bútore raikké. Baár decor mazé zein niki Rohingya iín, asóli Rohingya iín loiyaré híinore kessú banai ogaira diyé, hítara ki goijjé soiya. Kessú dóro Abu Ammar sáb tarare ina torika banai diyé de manúic ki nai ne asé. Tará ki goilló? Ekzon loi ekzon hoijja bazai, ekzonore ekzon théli Pakistanot de hoborostán gorí félaiye. Thík asé? Hoçé? Baár decót. Yá tarár bote tará ebbere thaikka óiyaré nizam mari boi táa foijjé. Thaikka ói giyói tará. Né? Tui ela ziín niki lidar kuwalaiyaré hodún, ettú tura ham ókkol goijjé, ítara kúnit bazi, ítara fóñre bori ehón. Ítarar honó ham nái ar. Ham, ehón hamot aitó saileyó tuñí no manibá ham yían. Ehón gorí kiyal goijjó yá. Étolla hoijjé bazi ól zar zar fáñsa tete fáñsi fáñsi zar zar hosúri tete matár uore loiyaré enguri enguri aré boi táiba de né. Enguri kiyólla bori ó de jiníccán tuáñra nizoré nize báfi soó na. Ó moulovi sáb, mastor sáb, elómola, zefol loi duñr dóiya, gur dóiya, beggíne báfo. Iín ki goillám de, héen hoiyaré tuáñra beggíne báfo de. Uitará de 70 bosór foijjonto, 75 bosór foijjonto tuáñrare fundottí zogaraibo né, golattí zogaraibo né, maa boinor fiçe uore uçíbo né, uçá roiyé. Tui ki goródde tuáñra, tuáñrare tuáñra báfo. Arkanor zobinor bútore ziín niki ehón pablik boni asé, íinoré báfo. Ó bazi ól, mana summa gane ódode zaré te mariyaré híte thaikka ói boi táke. Ítatte ar honó mikká rasta nái zaibálla. Hítare maribálla taré taré uggwá Rohingyare Rohingyaye maron mani híba maribálla torika banai diyé de híba honnúa hítare nosá ítara. Banai diyé de torika hítare nosá, baade de asé. Mari baade íte nize baade fóñre boi táke. Engori boi táke né bái? Kengori baade? Te etolla hoódde ki Muhiuddin sáb uggúa accíl. Ya Allah. Allah ye hoiyatore barái douk. Kessú hotá to hoói giyé, macállah. Oinno gín bad do. Dua háir gorí robazi ol keén goríba diya. Ya hodún Bangladecót hodún lidar banai di. Ya mot tarari baccí de biya. Só.